بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign tafsir Sourah Al-Kahf. Nou ariv ayat nimero 50. Apre ki Allah subhanahu wa ta'ala finn montre nou enn tipe kouma li pou pase Yawm al-Qiyamah, kan ena pou rann bann kont. Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan Iblis, selwi ki amenn bann dimoun ver legarman, selwi ki bann dimoun finn pran kom alie apart Allah subhanahu wa ta'ala. Alor Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا." Kan nou finn dir a bann anz, bann malaika, malaika se pliriel de malak. Malakun, se enn anz, e so pliriel se malaika. Kan nou finn dir zot, "اسجدوا لآدم", fer sijda pou Adam alayhi salam. Alor, ena sertin oulama dir nou ki sijda se inhina, savedir inkline, de fason sinbolik. Se pa sijda ibada, definitivman. Hein? Kouma nou kone, ena de kalite sijda. Sijda ibada, ibadat, savedir nou fer zis pou selwi ki nou adore, zis pou Allah, subhanahu wa ta'ala. Pou personn apart li, exklizivman pou Allah. Apre, ena sijda ta'zim. Ta'zim vedir pou onor enn kikenn, pou montre venerasion pou li, pou donn li valer. Donk, se sa, ta'ziman pou Sayyidina Adam alayhi salam. Ti ena sa avan, dan bann shariat avan. Par exanp, Sayyidina Yusuf alayhi salam, nou trouv sa dan Koran, li dir, li finn reve ki bann zetwal, bann soley, lalinn pe fer sijda pou li. Parski sa lepok la, li ti permet pou fer sijda pou enn kikenn ta'ziman, pou onor sa dimoun la. E nou kone Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa, enn zanimo ti pe fer move, li finn al get li, zanimo la finn fer sijda, finn kourbe devan li. Lerla bann sahaba dir, "Be, nou, nou ti pli bizin fer sijda pou ou ki zanimo la, alor donn nou permision." Li dir, "Non. Si enn dimoun ti gagn drwa fer sijda pou enn lot dimoun, alor mo ti pou donn bann madam fer sijda pou zot misie." Dan nou shariat, li pa permet, mem pou fer sijda ta'zim. Sa osi, li pa permet. Savedir sijda, ninport ki kalite sijda, li permet zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Sijda ta'zim ki ti permet dan lezot ummat finn abroze. Donk, sa osi pa gagn drwa. Alor, ena dimoun azordi, zot ankor fer sijda ta'zim. Zot al divan bann kabar, zot fer sijda ta'zim. Hein, kabar bann awliya, zot fer sijda ta'zim. Zot al divan zot sheikh, zot fer, tousala pa gagn drwa, li haram. Si dimoun la fer sa avek niyat ta'zim, alor li enn pese. Si li fer sa avek niyat ibadat, Allah kone, alor la li fini sorti andeor Lislam, li vinn kufr, li vinn shirk. Donk nou retourn lor ayat la. Alor Allah finn donn lord pou fer sijda pou Sayyidina Adam alayhi salam. Sertin oulama dir se sinpleman enn inhina, enn kourbe pou onor Sayyidina Adam alayhi salam. Enn lord ki tou bann anz finn gagne. Fasajadu, e bann anz, zame, zame, dan enn anz so natir, zame li dezobeir. Li pena opsion pou dezobeir li. Lord ki Allah done, samem li fer. Alor, zot tou finn fer sijda. Fasajadu illa Iblis, exsepte Iblis. Alor, Iblis, kisannla sa? Samem ki bann kretien apel Lucifer, L-U-C-I-F-E-R. Kifer mo'nn dir sa la? Parski boukou dant nou pa kone se pa Iblis sa. Alor, bannla, seki zot fer, larme Dajjal, zot pe pran sa, zot pe met sa devan nou, koumadir, zot pe fer nou, zot pe fer li vinn akseptab. Si mo pou vinn dir ou Shaitan, Iblis, ou pou fini met ou lor gard, ou kone kisannla sa, lennmi sa. Me kan dimoun tann Lucifer, alor pa tro kone kisannla sa. Finalman, fer li vinn enn karakter ki akseptab. Zot fer fim tou lor li, zot fer seri tou lor li, ki, koumadir, Shaitan inn desann lor, mo pa'nn gete, mo'nn aprann ki ena enn ki Shaitan inn desann, Lucifer inn desann e li fer bann zafer lor later, tousala. Donk, tousala kufr. Pe met sa devan dimoun, kufr. Ena enn lot evennman mo'nn trouve, ki, koumadir, pe fer laniverser Lucifer. Bann zafer koumsa, li extrememan grav, me dimoun pa kone. Alor pe rant ladan, li pe vinn normal. Iblis, Kisannla sa? Alor, nou kone finn ena enn evennman, seki nou pe rakonte la, la. Allah modi li la. Li dezobeir. Kan li dezobeir, Allah modi li. Me avan sa, ki inn arive? Avan sa, alor, Iblis, li ti enn djinn. Li enn djinn, li ankor enn djinn. Li ankor vivan. Allah finn kre li depi avan. E li telman finn fer ibadat. Get so idantite, kot sorti. Telman li finn fer ibadat pou Allah, ki Allah finn elev li o nivo de bann anz. Savedir li finn gagn enn plas spesial parmi bann anz. Telman li fer ibadat. Ena sertin oulama dir ki pena enn plas lor later ki li pa'nn poz so fron pou fer sijda li, Iblis. Telman li fer ibadat. Alor, li gagn enn gran ran opre d'Allah subhanahu. Li akseptab, li finn rant dan ran de bann anz. Alor, akoz samem, kan finn donn lord bann anz, lord la inn aplik pou li osi. E ena sertin, enn minorite de bann oulama dir ki li enn anz. Alor, sa rezonnman la pa tini larout, parski Iblis, li inn dezobeir la. Anz pa dezobeir sa. Zot aksepte seki Allah dir. Donk, zis bann dimoun avek bann djinn ki ena posibilite dezobeir pou aksepte, pou pa aksepte. Donk, sa fer, akoz li enn djinn, li finn kapav fer sa. Li finn kapav dezobeir, kouma Allah dir. Illa Iblis, exsepte Iblis ki pa finn fer sijda. Nou pou trouve pli divan ki Allah dir, "Afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu." Allah mansionn so dhurriya. Dhurriya vedir desandans. Savedir ki ena madam, ena zanfan djinn. Iblis ena desandans. Bann anz pena desandans, parski zot pa karakterize par sa zafer prokree. Allah kre anz, zot, zot pa donn nesans, zot. Me dan djinn, parey kouma dan dimoun, nou ena lakoupleman e nou ena bann zanfan ki ne. Donk, djinn li koumsa, Iblis ena so bann desandans. Donk, sa enn lot kiksoz ki montre ki li enn djinn ankor. Alor, zot tou finn fer sijda, bann anz la finn fer sijda, exsepte Iblis. Dan Soura Baqara, nou lir, "Aba wastakbar wa kana minal kafirin." Aba vedir li finn refize. Wastakbara, e li finn fer takabbur, li finn montre li arogan. Wa kana minal kafirin, e li finn parmi bann kafir. Finalman, sa grad eleve ki li ti ena la, li'nn desi, li'nn degrade, li'nn vinn kafir. E nou konn zistwar la. Lerla ena enn alterkasion ant li avek Allah. E lerla Allah dir li, "Ale, twa, to modi." Lerla li dir li, "Donn mwa inpe letan ziska Yawmul Qiyama." Allah dir li, "Ok, mo donn twa sa letan la." Li dir, "Dan sa letan la, mo pou al tronp bann dimoun, mo pou al amenn zot ver le move semin, mo pou fer zot sanz to kreasion, ainsi de suite." Nou gagn sa dan bann lezot soura. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Kana minal jinn", li ti parmi bann djinn. "Fafasaqa an amri rabbih." E donk, li finn fer fisq. Fisq vedir dezobeir Allah. Fasaqa vedir dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Li finn dezobeir lord de so Rabb. Alor, la, bann oulama, zot dres enn munasib, enn paralel ant sa avek seki nou'nn lir avan. Shaytan la, seki li'nn montre, se takabbur, larogans, lorgey. Lot plas nou pou lir dan Koran, Allah pou dimann li, "Kifer to pa finn fer sijda pou Adam?" Se pa ki Allah pa kone, me nou gagn li, Allah montre nou dan Koran. Alor li reponn, li dir, "Ana khayrum minhu." Mo pli bon ki li. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." To finn kre mwa avek dife e to finn kre li avek later, larzil. Sa se takabbur ki Shaytan finn montre. Alor, finn ena enn zalouzi. Li, li djinn, li rant, li'nn ariv sa nivo la, inn kre li avek dife. Sa nivo la, li'nn arive ki li ansam ek bann anz. Enn kreatir ki fek kree la avek later, aster la, mwa, mo pou bizin fer sijda divan li. Savedir, se pa zis mwa avek li la, se mwa, mo ras avek li, so ras. Mwa, mo desandans avek li, so desandans. Allah ki pe fer, li pe fer insan, a limaz de Sayyidina Adam alayhi salam, vinn siperyer a bann djinn e a bann anz. Allah pe inn kre insan, inn met li lao zot. Parski dan sa insan la mem, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou ne. Ala li pe kre ashraful makhlouqat, meyer parmi bann kreatir. Alor, tou bann anz inn aksepte sa, zot pena swa. Iblis pa'nn aksepte. Li montre takabbur. Koumadir, pe dres enn paralel la. Kouma nou ti trouve avan, bann moushrikin dan Makka, ki zot ti pe dir, ouswa dan Madina osi, bann moushrikin, zot ti pe vinn dir avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ki sa bann dimoun mizer, mizer ki res ansam avek twa la, bann ki ba dan zenealozi, tousala la, ki manier nou kapav amenn iman kan zot ansam avek twa? Pous zot, fer zot ale, lerla nou pou amenn iman. Takabbur, koumadir, kouma Seytan ti dir, "Ana khayrum minhu", mo pli bon ki li. Bann la osi, koumadir, zot dir, "Nou pli bon ki sa bann la. Nou pa kapav vinn ansam avek zot. Zot, zot bann nob, swadizan, zot ena larzan, zot ena pozision, loner. Kouma zot kapav vinn ansam avek bann dimoun ki linz zot pena pou mete?" Alor, Seytan finn dezobeir, sa resi la, nou gagn sa plizier plas ankor dan Koran, kouma nou lir dan Soura Baqara. "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa Iblis aba wastakbar", kouma nou fek trouve, "wa kana minal kafirin". Dan Soura Al-Hijr, nou gagn li, "Wa idh qala rabbuka lil malaikati", kan to Rab dir avek bann anz, "Inni khaliqun basharan", mo pou kre enn et imin, "min salsalin min hama'in masnoun", depi larzil, later ki, kone kan ou travay li, li vinn fasilman maleab, enn larzil. "Fa idha sawaytuhu wa nafakhtu fihi min ruhi", e kan mo finn fini fasonn li, Allah dir, mo finn insifle ladan depi mo rouh. Ar-rouh, savedir, se pa ki Allah so et limem la, fode pa nou konpran rouh koumsa. Nou kone Allah subhanahu wa ta'ala, li pir de tou sa bann zafer la. Alor, li dir, kan mo fini fer sa, "Faqa'u lahu sajidin", fer sijda pou li, tom dan sijda pou li. Lerla nou gagn dan Soura Al-Kahf, kouma nou pe lir, "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam, fasajadu illa Iblisa kana minal jinn, fafasaqa an amri rabbih." Seytan finn montre larogans. Osi, enn de bann rezon, se fason ki inn kre, kouma li dir, "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." To finn kre mwa avek dife e li avek larzil, later. Bann anz finn kre avek nour, avek lalimier. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Khuliqatil malaikatu min nour." Bann anz finn kre avek nour, lalimier. "Wa khuliqa Iblis min marijin min nar." E Iblis finn kre avek enn laflam de enn dife, kouma nou dir, smokeless, san lafime. Nou lir dan Soura Ar-Rahman, "Khalaqal insana min salsalin kal fakhar." Hein, li finn kre insan avek salsal, larzil, parey kouma kan dimoun fer lapotri, hein, fer bann po koumsa. "Wa khalaqal jann", jann, se pliriel de jinn, li finn kre bann jinn, "min marijin min nar", depi enn dife, enn laflam, enn dife ki pena lafime, donk sa dife ki monte, sa laflam la. Alor, avek sa finn kre jinn. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li kontigne, li dir, "Wa khuliqa Adam mimma wusifa lakum." E li finn kre Adam alayhi salam, donk insan, avek seki finn dekrir pou zot. Donk, at-tin, donk sa larzil la. Seytan finn fer larogans lor la, parski sa dife la, li ena enn tandans toultan pou lev lao. Get jinn so natir. Dife sa, toultan li lao. Ou pou alim sa dife ki inn dekrir la, la, ou pou alim li, zame li pou res anba. Zame ou pou trouv dife la inn tale anba. Toultan li pou mont lao. Toultan li pou fer enn demars mont lao. Alor, jinn so natir sa. Li pa pou kourbe, li pa pou aksepte, non, zame. Mem enn bon jinn, hein, mem enn bon jinn ki fer ibadat, so natir koumsa. Ou fer li enn ti tor, li pa pou pardonn ou li, hein. Ou fer li enn ti tor, li pou rod reparasion, li pou rod lazistis. Li pa kouma insan. Insan ki ete, li kre avek later, li ba. Later, li fre, li pena sa saler ki dife ena la, anmemtan li ba, li anba. Ou kraz li kan ou marse. Donk, dan insan ena limilite. Enn insan, ou fer li enn ti tor, li pou pardonn ou. Sa se karakter de insan, de Sayyidina Adam alayhi salam. E nou, nou gagn sa karakter la, nou kiltiv sa. Me ou pou trouve dan insan osi, ena sa kote laflam la, kan li ankoler. Alor, sa karakter la, nou bizin siprim li, nou bizin kapav kontrol li, parski karakter jinn sa. Nou pa kapav adonn nou ladan. Enn dimoun ou trouve toultan, li res ankoler mem. E la, nou retourn dan, kan nou ti dir dan soura, dan tafsir, soura Al-Lahab, Lahab ki vedir? Lahab, se sa laflam ki monte la. Sa laflam etinselant la. E Abu Lahab, ti apel Abu Lahab parski ena sertin dir ki so figir ti telman blan ki zot ti parey kouma sa laflam la, ena dir ki ti ena enn karakter koumsa, kouma dir laflam, so koler lor bout so nene. Alor, donk, Seytan finn kre avek dife, li dir, "Mwa, mo pli bon ki li, mo inn kre mwa avek dife, li avek later." Donk, li pe trouve ki Allah inn kre enn ki pli bon ki li, aster. Sa zalouzi la pe manz li, donk lerla kan Allah finn modi li, lerla li dir, "Mo pou ris so bann desandans, Adam alayhi salam, mo pou rezwir zot ansam avek mwa, mo pou ale. Illa ibadaka salihin, kouma li dir, exsepte to bann bon banda. Donk, nou, nou bizin vinn parmi sa bann la ki Seytan pa kapav touse. Sayyidina Al-Hasan Al-Basri, radiyallahu anhu, enn parmi bann gran tabi'in, li dir, Iblis, zame li ti parmi bann anz, li. Pa mem pou enn klindey. Mem si li ti ansam ek zot laba fizikman, me zame li ti parmi zot. Wa innahu la aslul jinn, la aslul jinn. Li, li dir ki se limem lorizinn de bann jinn. Papa de bann jinn, parey kouma Sayyidina Adam alayhi salam, li, li lorizinn de bann imin. Alor, fa fasaqa an amri rabbih, li finn sorti depi dan lobeisans de so Rabb. Tou sa letan la, li ti pe obeir, li ti pe fer ibadat. Enn sel kou, li sorti dan lobeisans de so Rabb. Donk la osi, sa se enn prev ki montre nou ki li pa enn anz, parski anz zame li sorti dan lobeisans d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kontigne, li dir, "Afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum aduw." Enn bout, bizin reflesi boukou lor la. "Afatattakhidhunahu", eski zot, zot pou pran li, Iblis, "wa dhurriyyatahu", e so bann desandan, "awliya'a min duni", kouma awliya, awliya, se pliriel de wali. Wali isi vedir alie. Enn ver lekel nou retourne, enn ki nou gagn sipor avek li, enn ki nou ansam avek li. Nou on the same side. Alie, wali. Tradir li kamarad, si ou le. Eski ou pou pran li kouma kamarad, kouma supporter, kouma pros, kouma alie? Min duni, Allah dir, apart mwa, kisannla nou bizin pran kom alie, kisannla nou bizin ansam avek nou, kisannla nou bizin pran so sipor, kisannla nou bizin ansam avek li, se Allah subhanahu wa ta'ala. Tre lozikman, selman, Allah dir, eski zot pou pran Iblis kouma alie, apart mwa, zot kit mwa, zot pran Iblis kom alie, wa dhurriyyatahu, e so bann desandan osi. Alor, desandan isi ki vedir, donk, so bann zanfan, kouma nou kone, tou dega ki nou dir Seytan fer, se pa exakteman Iblis ki fer sa. Iblis, li, li etablir so tronn lor lamer, li. Li kapav vini, par exanp, ena plizier instans kot Iblis finn vini, li pran form imenn, li vini. Dan sira, nou trouve, li finn vini pou vinn fer ditor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn fwa, li abiy li kouma enn sheikh depi Najd. Li finn vinn dan enn reynion kot pe fer konplo pou touy Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, e li finn support Abu Jahal so lide ki pran set dimoun ale al eliminn li, lerla personn pa pou kapav met lam. Ena plizier instans kot li finn vini an personn. Me dega ki li fer la, par exanp, noumem, sa waswasa ki nou pe gagne la, se pa Iblis kouma nou aprann, ena enn qarin parmi bann jinn, donk parmi so bann desandan, ena enn ki atase avek nou, ena otour nou la bann ki bon ek bann ki move. Donk sa se desandan, bann desandan de Iblis. Ena sertin oulama dir nou ki, mem si se pa zot bann desandan, kan pe dir dhurriya isi, vedir bann ki pe swiv li, bann ki pe fer so move travay. Donk, li ena so larme parmi bann jinn ki pe fer so move travay. Donk, eski zot pou swiv li avek sa larme la, avek so bann desandan, e zot pou kit Allah subhanahu wa ta'ala? Apre Allah dir, "Wa hum lakum aduwwun", alor ki li, li enn lennmi pou zot. Ena boukou eleman ladan, dan sa bout la, la ki nou bizin konpran. Nou bizin met kler devan nou. Iblis, se enn lennmi, kouma Allah dir, "Innahu lakum aduwwun mubin." Boukou plas ou trouve sa. Sertennman, li enn lennmi kler, li enn lennmi deklare pou, Allah dir osi, "Fattakhidhuhu aduwwa." Get Allah ki dir dan lot plas dan Koran. Pran li kouma lennmi, konsider li kouma lennmi. Parski pou ena bann demars ki pou vinn, kouma dir, met ou alez avek li. Ou kone travay Seytan sa, selman li telman bon. Ou kone travay Seytan sa, pa bon sa. Ena lame Seytan ladan. Selman li pe donn ou lavantaz, li pe donn ou dounia. Komie dimoun fer sa zordi? Alor, lor diferan nivo dimoun fer. Mo'nn fek met divan ou taler la, le mo Lucifer, mo'nn dir ou kifer, parski pe pran sa mo la, pe vinn met li divan dimoun pou fer dimoun aksepte. Bann dimoun naif, ki kone demon, Seytan pa bon, me selman still zot pe aksepte naivman. Ena aksepte pa naivman. Ena aksepte bann travay Seytan, li kone ena Seytan deryer sa, selman li aksepte. Boukou dimoun aksepte sa pou gagn bann dibien materyel. Zot vann zot limanism, zot vann tou seki apel lamoralite, zot din, zot iman si zot ti ena, zot vann zot mem avek le demon. An retour, li donn zot dunya. Alor, boukou azordi bann selebrite, bann dimoun ki ena pouvwar dan zot lame, bann dimoun ki ena larme, ki ena kontrol dan zot lame, bann ki pe prepar laveni de Dajjal, konsiaman ouswa inkonsiaman, zot inn vann kiksoz ki zot ena avek Seytan, pou zot gagn kiksoz an retour. Sa se enn lot zafer dan limem, nou pa pou kapav rant dan bann detay, hein, me nou kone ena bann Illuminati, lafranmasonri, larme Dajjal, tou sa. Alor, ou pou trouve, nou pran enn lexanp. Ou pou trouv, par exanp, enn artis, enn santer, enn akter, enn dimoun seleb, enn sel kou li vinn seleb. Ena enn gran sans ki li'nn koumans modesteman parey kouma bann lezot, lerla bann azan Seytan inn apros li. Nou pou donn twa sa, nou pou fer twa vinn seleb, nou pou donn twa larzan, nou pou donn twa power, nou pou donn twa tou. Bann politisien osi ena ladan, ena bann lezot ankor. Selman to fer seki nou dir twa. Sante ki to pou sante, nou ki pou ekrir, ki pou donn. To fer seki nou dir twa. Alor, ena boukou finn rant ladan, zot monte enn sel kou. Me selman, kouma mo'nn deza dir zot, sa pakt ki zot fer la, li pran so disan, li signe sa. Ena sertin ki'nn avoue, kouma dir, nou tande, li dir, "I sold my soul to the devil." Mo finn vann mo am o diab. An retour, li'nn donn mwa sa. Me selman, ena boukou koumsa. Right? Seki mo pe dir, li enn zafer danzere pou dir, me selman nou bizin konsian. Sa lemond ki pe roule la, li pe roule par ki? Li pe dirize par ki? Nou pa pou pinpoint enn ouswa enn lot, nou ena bann non ki nou kapav dir, mo pa anvi dir bann non. Me selman, li pe kontrole par bann dimoun ki'nn vann zot mem avek Iblis, avek bann reprezantan, bann zurriya de Iblis. Sa bann la pe kontrole. Kouma nou kone, bann demon, zot pou vinn, donk bann larme Iblis pou vinn support Dajjal, kan li pou vini. Kan li pou sorti, pou ena bann demon avek li, pou ena, atel hadis montre nou ki enn dimoun li pa pou krwar ki Dajjal la Bondie sa. Li pa pou krwar dan li. Lerla, li pou trouv so mama ek so papa ki ti mor, finn vini, finn dir li, "Beta, ekout li, limem sa. Bizin swiv li." Pa Dajjal, me li pa pou dir li ki Dajjal, limem Bondie sa, swiv li. Ler gete, gete sa, de djinn finn pran form so mama, so papa pou vinn anbet li. Donk, bann djinn pou vinn donn koudme Dajjal pou fer so travay. Alor, dimoun, azordi, nou ena the Church of Satan, Legliz de Satan, bann dimoun ador Seytan dan diferan form. Akoz sa, nou trouve Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Yasin, "Alam a'ahad ilaykum ya bani Adam," eski mo pa ti fer pakt avek zot, o zanfan Adam, "alla ta'budu shaytan," pou ki zot pa ador Seytan, "innahu lakum aduwwun mubin." Sertennman, li, li enn lennmi deklare kler pou zot. "Wa an i'buduni," e pou ador mwa, Allah dir, "hadha siratun mustaqim," sa se bon sime. Donk, aster la, kan nou lir sa ayat la, nou trouve ena bann adorater Seytan, zot fer ibadat pou Seytan. Ena sertin, zot mem deklar mousalman, me selman zot pe fer ibadat pou Seytan. Donk, nou pa pou gagn lokazion rant ladan, me nou bizin kone ki ena sa bann lafors obskir, okilt, ki pe diriz nou depi bien ot. Donk, "Afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum aduw," eski zot pou pran li kom alie avek so bann desandan e zot kit mwa, Allah dir? Lozikman, nou bizin pran Allah kom alie. Selman inn kit Allah, inn al pran Seytan avek so bann desandan kom alie. "Wa hum lakum aduw," alor ki li enn lennmi deklare pou zot. "Bi'sa lidh-dhalimina badala." Ki kalite move esanz sa, ki bann zalim, bann kriminel, bann ki fer sa, se bann kriminel, zalim. Ki kalite move esanz sa ki zot fer? Zot kit Allah, zot al pran Seytan kom alie. Hein? "Bi'sa lidh-dhalimina badala." Alor, Allah dir, nou pran dernie ayat, "Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardi wala khalqa anfusihim." Dir, "Ma ashhadtuhum," kan mo finn kre lesiel, later, mo pa finn pran zot pou temwagn sa. Savedir, isi, bann oulama dir nou, nou kapav konpran ki sa bann seytan la, ouswa sa bann kafir ki pe fer larogans kouma seytan la. Allah dir, mo pa finn pran zot kouma, kouma dir, supporters, zot pa finn mem temwagn lakreasion later, lesiel. "Ma ashhadtuhum khalqa as-samawati wal ardi wala khalqa anfusihim." Pa mem zot prop kreasion zot finn temwagne. Kan Allah ti kre zot, zot pa ti konn nanye. Azordi zot pe deklare, mem Iblis, li pe deklare, li pe fer larogans. Allah pa finn met li ansam la kan ti kre later, lesiel. Allah pa finn donn limem enn par dan limem so prop kreasion. Ouswa ant zot kan enn pe kree, lot la pa pe gete. Koumadir, kan enn pe kree, lot la la pe temwagne, sa osi pa finn ena. Tou Allah, koumadir, Allah pe dir, li fer tou li tousel. Zot pa finn ena okenn parti ladan, pa mem pou temwagne. Ki larogans zot pe fer azordi? Iblis ouswa sa bann Arab ki kafir ki pe fer larogans avek bann lezot. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. Allah dir, mo pa pran bann mudil, bann ki egar bann dimoun, mo pa pran zot kouma supporters, kouma ali, mo pa ti bizin zot, mo pa bizin zot. Ki larogans zot pe fer? ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم. E sa zour la, kan pou dir zot, apel bann sharik, bann shuraka, bann ki zot finn asosie ansam avek Allah. Allah dir, bann ki zot finn asosie ansam avek mwa, zot donn support, zot donn alezians, zot kit mwa, zot al ador li, zot inn al rod led laba. Apel zot azordi. الذين زعمتم, bann ki zot finn pretann, zot finn donn ladivinite, zot finn donn swadizan bann karakteristik ki kapav ed zot apart mwa. Tou sa bann pretansion ki zot ti pe fer, bann lezot la la, apel bann lezot la, ki zot ti pe adore apart Allah. Zot kit Allah, zot al ver bann la. فدعوهم, alor, zot pou apele. Ena ladan li ti pe priye seytan, li pou apel seytan. Ena ladan li ti pe priye tel, tel divinite, li pou apel sa bann divinite la. Tou sa bann zot ti pe adore lor later la, zot pou apel bann la. فدعوهم فلم يستجيبوا لهم. E zot pa pou gagn okenn repons. Bann la pa pou reponn zot. Sakenn pou get so zafer. Si sa bann zafer la ti existe mem, Iblis, ki li pou dir li dan Jahannam, dan Soura Ibrahim, nou trouve. Li dir, pa vinn blam mwa. Mo zis inn dir zot fer sa, zot inn fer li, pese la. Pa mwa ki inn fer pese la dan zot plas. Enn fason dir, hein? فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. Pa blam mwa, blam zot mem. Iblis pou dir sa bann ki inn swiv li. Alor, sa bann ki zot inn adore apart Allah, pou apel zot, zot pa pou reponn. Si zot ti vivan, zot pa pou reponn. Si zot pa ti existe osi, be, normal, si pa ti existe, pa pou gagn okenn repons. فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. Allah dir, e mo finn met enn baraz ant zot. Ena sertin oulama dir nou ki sa baraz la, se enn vale de dife, Jahannam, ant sa bann dimoun la avek bann lezot. Savedir si sa kikenn la ti existe osi, li pa ti pou kapav vinn ede. Biensir, sa vale la, nou konpran sa mawbiq la vedir enn kiksoz ki pou anpes li reponn, ki pou anpes li vinn ede, ki pou anpes li fer kwa ki se swa. Donk, li izol li konpletman. ورأى المجرمون النار, e bann kriminel la, donk la, zot trouv dife, dife Jahannam. فظنوا أنهم مواقعوها, e zot panse ki aster la, zot pou tom ladan aster la. Alor ki ena enn distans ant zot avek dife la. فظنوا أنهم مواقعوها, e ولم يجدوا عنها مصرفا. E zot pa trouv okenn fason, okenn kiksoz ki pou vinn separ zot depi sa dife la. Donk, kan zot trouv sa dife la, zot gagn yakin ki la zot pou tom ladan, zot kone zot pou tom ladan, e pa pou ena personn, ni sa bann ki zot ti pe adore la, ni okenn alie ki zot inn pran, ki pou tir zot ladan, exsepte enn, se Allah subhanahu wa ta'ala. Be zot fini tourn ledo avek li, zot fini vann li depi lor later. Kouma nou tande dan soura Ad-Dukhan, إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين, sa zour la, Yawm al-Qiyamah. Sa mem zour zot tou zot randevou. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون. Sa zour la, bann ki pran kom protekter bann lezot, personn pa pou kapav itil pou so kamarad, e personn pa pou kapav vinn ed zot. إلا من رحم الله, exsepte selwi ki Allah finn fer rahmat lor li. Sa bann la pou prive zot depi sa. Donk, ولم يجدوا عنها مصرفا. E donk, zot pa pou trouv okenn kiksoz, okenn kikenn ki pou vinn sap zot, ki pou donn zot enn sime sorti depi ladan. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, إن الكافر ليرى جهنم, kafir pou trouv Jahannam, فيظن أنها مواقعته من مسيرة 40 سنة. Li pou panse ki li pou tom ladan depi enn distans 40 bann ane. Imazinn bann dimansion, imazinn sa frayer ki ena la, Yawmul Qiyamah. Donk, nou fer dwa ki Allah prezerv nou depi sa sor la, ki Allah subhanahu wa ta'ala prezerv nou depi tronpri, depi piez shaytan, ki li fer nou vinn parmi so bann ibad as-salihin, so bann bon banda, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou avek nou bann zurriya vinn parmi bann ki gagn so rahmat dan dunya e sirtou dan akhira, li prezerv nou depi dife Jahannam. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.